Акрааҵуеит Аҟәатәи ашьхахь уназго амҩа ҭыԥқәак рҿы ахра ҿыбгеижьҭеи. Анхацәа еиҭарҳәоит агәылацәа руҭрақәа ирҭысны ишныҟәо. Еилаҳаз амҩабжа амашьынақәа реиҭанеиааира ишаԥырхаго. Уи ҟалеит апрель мзазы ақәа ӷәӷәа анауаз аамҭазы. Убысҟан аиҳабыра ус иаарласны иӡбахоит ҳәа ажәлар ақәдыргәыӷит. Аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара иадхалеит амшцәгьақәа ирыхҟьаны, иаҿнаҵы ҽазныкгьы иҿыбгеит. Уажәшьҭа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит, ауааԥсыра ацәшәоит ҽазнык еилаҳар, амузыкатә школ ԥырхага анаҭоит ҳәа. Абри аҩыза аус аӡбара уалагозар, кыраамҭа уадхалоит, иҳәоит ари аҭыԥ иаҭааз жәлар реизара адепутат Баҭал Аиба. Амҩақәа рыцқьатәхоит, аҭӡамц ҿыц иргылатәхоит, аха иқәгылоу азҵаара лассы аӡбаразы еизаз ажәа риҭеит. Аԥсны аҭыԥ ԥшӡақәа руак ахь уназго амҩа аҿыбгара еиԥш иҟоуп араҟа ихадоу иҵегьы аусқәа, иаҳҳәозар, ацрыҵ мҩангагақәа. Иажәуп акырӡа урҭ мҩанызго, рыԥсахрагьы макьаназы изалшом. Арҭ аусқәа ааизганы рыӡбара акыр ахарџь аџьабаа иаҭаххоит. Ари аус аҿы ажәлар зықәгәыӷуа аиҳабыра роуп. Акомиссиала ҳаицны убра ҳаҟан, ианаҳба ашьҭахь апоручение ҳарҭеит. Аиҳабыра аҟынтә, проектная документациа, убри иҟаҵатәуп ҳәа. Убри абыржәы ҳаҿуп. Ҩымз рыҩнуҵҟала иҟаҵаны, нас аргыларахь ҳаиасып ҳгәы иҭоуп. Аҟәатәи ашьхарахь ухазгалоуп Апасқьыр имҩаҿы инхо ауааԥсыра ргәы карыжьуа, агәра ргоит ари аус ирласны ишыӡбахо. Аманда Ԥуниаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Асҭамыр Гәажәба, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.